Can you tell how prepared I was tonight? I'm late. I blame Gold Chip. Actually, okay. First, hi everyone. But second... Oh god, it's lagging. Okay, I'm gonna switch to this while it's downloading the update. It was the first time in ages that I got carried away playing a game and lost track of time. I was doing more work on my ship on No Man's Sky. Yeah. Yeah, that's what happened. Hey, Chris. I got basically the look I wanted for it, though. Other than I found out I need to get something to put in the middle of my longest hallway. Longest two hallways. I don't know. I think it'll work the way it is. But yeah, my ship that I've been building is basically done now. I was not prepared for tonight. I didn't realize that Uma Musume had, well, no, I realized it had it. I didn't realize I hadn't installed it on my computer version of it. I knew I did on my phone, but I thought I did on the computer too. The 6 gig update. It's only at 10% right now, too. No, as soon as I realized the time, I was like... I kind of just panicked and started throwing together the links I put in 4 Discords, and then the posts on Twitter and Blue Sky, and then I opened OBS, got everything set up there, opened the game, and it just immediately hit start streaming, so I didn't even catch that I hadn't done the update until after I started the stream. I'll be right back.
Well, I got back to it being at 21%. Progress. But yeah, I messed up on my schedule tonight pretty much. New post from Uma Musume. Oh, pre-10 poll, that's right. You know, I actually can't hear the music that's playing on stream, by the way, because the music in game is drowning it out. Hey, how's it going? Oh, now it's starting to take off. It's a it was going really slow when it hit 21%, but now it's I just watched it go from like 28 to 40 in just a few seconds, so we're getting there. I can't believe every time I've gone to stream this game, something's gone wrong, other than last week. Like, this week it was supposed to be on Monday, and right when I was supposed to start, the game went into maintenance, so I couldn't play it. And then, today it had a 6 gig download that I didn't even realize I hadn't installed yet, so we're waiting on that. And... By the way, when I get to the home screen on here, which I'm about halfway there, should I've already done my free support card 10 pull today and got nothing good. Should I spend all my pulls on support cards, or should I try and get Seon Sky?
Because, I mean, on one hand, Rice Shower support card that can replace my Super Creek one. On the other hand, Fishing Horse. Both are good choices. Honestly, Rice Shower's probably the better choice in this case, but I'm gonna ignore the fact that doing it what makes sense to do with polls is what I should do, because every time they've had characters that I wanted, it was at the same time as good support cards, so... it's slowing down again. I would show the game on stream right now, but all it is the same video looping while lagging very badly while I'm downloading the update. Anyway, how's everyone doing, first off? And second off, Chris, how did you get a Chikorita next to your name? How do I get, actually, it would be Chikorita I'd go for, because I started with that. But how do I get that? I want a Chikorita. Actually, I want to go further back and get a Rowlet from Legends Arceus, but I doubt I could do that. 60%.
Alright, close enough. Alright. Let me get my 1500. There we go. Alright, so I'm not doing those. Those are paid ones. We got Marikane Fukukitaru. Or I didn't even realize Hishiya Kibona was in the game yet. Alright, so do I try for... I forgot to do it again. Hold on. I just discovered a feature I didn't know existed on Discord. Okay, I'm gonna mess with that later. Should I pull for... okay, hold on. Details. Yeah, sure. Okay. That is not the way I want to see that list. Is she on this one? Ooh. Ooh, the El Condor Pasa that I missed is on there. Yeah, Saiyan Sky is on here, 0.072% chance. Okay, what about on this one? Honestly, this one would probably be better chance. Because there's fewer characters on it. It's not? What? Oh yeah, it is. It's a 0.75% chance on this one. So if I go for Saiyan Sky, it would have to be here. And that one also has the El Condor Pasa I missed. Alright. So, do I pull this one or this one?
Actually, I do need Rushing Gale. One of the achievements I've got is to, I mean not achievements, quests I've got is to finish a career with Rushing Gale unlocked. So I guess I've got to do this. Well, I just pulled 4 of her almost in a row then. Is it gonna ever stop giving me that Sweet Toe Show? Two gold pages. 3 gold pages. 4 gold pages. Okay, that one wasn't bad. And last try. Starting with 3 gold pages. Again? Killa, it's time. Hand over Major McQueen. Major McQueen is subject A, so hand her over. All right. $115? Oh God, who did it? Who did it? Akshina herself, okay. Oh yeah, new character, some new stories, okay. You've got to be kidding me. I just had to ask what's gonna go wrong next on this game. And I wouldn't have had to do this either if it hadn't have gone into maintenance Monday right when I was starting. At this point, I'm at a week without continuing and missing all those dailies that I would have done normally otherwise because of it.
just so I was able to continue on stream, and now there's not going to be a continue. It's got to be a restart, which means it's going to be next week before I can finish it because I'm wanting to do the entire run on stream. Not when I've got an in-progress story that I'm wanting to do my first clear of, my first time through it on stream. And two of the dailies involve the story mode. That actually honestly really annoys me because I didn't even know that was a thing that was happening. I'm looking for the archive and just realized I don't know where it is, like how to get to the archive. There it is. Okay. Because I know I've got some stuff there. Conversation gallery. It honestly doesn't make sense because I've always had an active career going when maintenance hit and have never had to restart a career just because of that. I got pretty far on there too, honestly. Okay,
Alright, well. Other than the random events, which I haven't actually gotten very many of yet, because it's been throwing me just one story event after another on last run. Other than those, basically this, if I stream this tonight, it's just gonna be a more or less full repeat of last Thursday's stream without getting as far. So I'm at this point, I don't know what I should do for tonight. Because, I wish there was another way to see what I got. Let's see, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. It says 12. It says 12. I'm only seeing 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Where is event 12? It says I've unlocked 12, but I only have 11 viewable. Oh, there's the 12th. Okay. Okay, and then... Yeah, I would be going through like a third, almost a third of the story, basically. Or no. Oh. Not a song I'd normally pick, but I didn't want to listen to her. I don't know.
Yeah, I don't. I don't know what to do. Are you kidding me? Alright, I guess I'll get... That's not what I was clicking. I guess I'll do my daily races really quick while I figure things out.晴れ渡る空の下行われる京都レース場。芝1618人の馬娘たちが挑みます。3番人気にはダイワスカーレット。この評価は少し不満か。2番人気はこの子キングヘイロー。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘。2大マイル戦覇者オグリキャップ1番人気です。気合十分いい顔してますね。ゲートイン完了。出走の準備が整いました。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリーキャップサイレンス鈴鹿会長に飛ばして行きます。 What's with that lead? このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はダイワスカーレット桜爆信号並びかけてきた。少し離れてオグリーキャップ15番続いている。7番並んできた。さらにその内からは3番1馬身離れて5番さらに外からキングヘイロー。さらにその内からはナイスネイチャー。さらに外から13番そしてその内10番外を通りまして12番そしてその内9番それを見るように8番その外並んで11番そしてその外17番そして対抗法4番サイレンス鈴鹿先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート一気にレースが動きます。互いに足を止めている展開。果たして And there's the win. 最終コーナー最初に立ち上がったのはサイレンス鈴鹿並んでくる Wait. Yeah, there it is. Okay. ここから一気にちぎるか。200を通過オグリキャップ突き放せオグリキャップリードは3馬身2番手争いはダイワスカーレットサイレンス鈴鹿後ろを突き放してオグリキャップゴールイン。圧巻の走りでレースを制したオグリキャップ見事に完勝。レースを制しました。2着はダイワスカーレット3着はサイレンス鈴鹿。最高だったな。よし。
Crap, I don't even remember who I had. Okay, hold on. I've got to check something. Is there a way I can see it? Because I had a really good setup for her and everything, and I don't remember what it was. Alright. Yeah, I guess... I don't know. I guess I'm just gonna get all my daily and team races out of the way and then just figure things out from there. You get a parfait.足元悪い雨の中、京都レース場芝1618人の馬娘たちが挑みます。3番人気はこの子です。ダイワスカーレット。この評価は少し不満か。2番人気はこの子キングヘイロー。スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負って2大マイル戦覇者オグリーキャップ1番人気です。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。ゲートイン完了。出走の準備が整いました。さあゲートが開いた。Is this going to be almost a repeat of the last race? What was that? このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは桜爆信号。それを見るように待機シャトル、さらにオグリーキャップ、さらにその外からはダイワスカーレット。すぐに続いて4番1馬審査、6番18番並んでくる内を回る。 What skill does that purple? 9番外目をついて10番、そしてその外17番、そしてその内から行ったのは13番、さらにその内からは5番、少し離れて11番、1馬身離れて8番、後方2番手に3番15番、最高峰だ。意気揚々と先頭へ行きます。待機シャトル、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が I don't think this one's gonna be a win. ここから捉えることができるのか。 Dueling? さあ最終コーナー What? に向かって最後の直線コースに入った。オグリーキャップ突っ込んでくる。見ていてくれ。これは私の全力だ。優勝通過、先頭は待機シャトル。変わらないオグリーキャップ。 I've never seen that before. What was that? 1着でゴールイン。実力を遺憾なく発揮しレースを制した。勝ったのはオグリキャップ。2着シャトル、3着サイレンス鈴鹿。最高だったな。よし。 Yes, I need to see something. Because I've never seen that before, and I actually don't know what it means. Like, rushed I know, late start I know. I've never seen dueling. Is it not gonna open? Access, yes. There it is. Races. No. New practice photos. Photos. Musume.
Yeah, races. Okay, races. No. These items? No. Dueling is a mechanic that lets racers contest for better positioning in the late race. Oh no! Oh no, how did I win that? $253. What was Bakshin at? Because that's who I was by during. How did I win that? I shouldn't have won that. I shouldn't have even come close to winning that. Bakushin should have been the one pulling ahead there. Because dueling is... it increases both characters' speed based on their guts stat. Look at Bakushin's, 633. Look at Aguri's, 253. Also, what was that skill? I don't know what that skill was. That's an understatement. 注目の一番人気2番行ってくる曇り空の下京都レース場芝1618人の馬娘たちが挑みます。人気と実力を兼ね備えたダイワスカーレット。今日は3番人気。Oh, it changed this time. 少し不満か？2番人気はこの子、待機シャトル。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘。2大マイル戦覇者オグリーキャップ、1番人気です。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。各馬娘、ゲートに入って体勢整いました。今スタートが切られました。No late start that time. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはオグリーキャップ。 There it is again. What's that purple glow? 期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリーキャップ、5番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは5番。このままリードすることができるか。2番手で先頭を伺うのは待機シャトル。すぐに続いて9番、少し離れて桜爆信号。すぐに続いて12番オグリーキャップ、ここにいます。それを見るようにダイワスカーレット、外目をついて8番内を回って1番、それを見るように17番、そしてその内から行ったのはキングヘイロー。1馬身差6番、1馬身離れて16番、さらに13番、少し後ろからナイスネイチャー、そしてその外。 Race is over halfway done and I'm in 7th. ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。4着を切りました。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのは待機シャトル。 Shadow Break activated and Triumphant Pulse didn't. Okay, there it is. これが私の
全力だ。200を通過待機シャトル足色は衰えない待機シャトルリードは3フラッシュ待機シャトル Oh, that wasn't even close. 力を遺憾なく発揮しレースを制した待機シャトル見事に制しました2着にはオグリキャップ3着ダイワスカーレット2着か。悪くない結果だ。Yeah, sure. What have you got? ただいま限定セール中ですよ。 I'm taking that. 交換ありがとうございます。交換ありがとうございます。ムーンライトショーではマニーをたくさん獲得。オグリキャップだ。よろしく頼む。Nope. Nope. Not going in the race like that. 17番。行ってくる。 I guess I'll have to change tomorrow's stream to all the way to what was it, late October or early October off stream. And I'll have to use last time I streamed to figure out what the legacies were for Asian Flash. この評価は少し不満か2番人気はこの子ダイワスカーレットさあ今日の主役はこの馬娘を置いて他にいない2大マイル戦覇者オグリーキャップ1番人気です私が一番期待している馬娘気合い入れてほしいですねゲートイン完了出走の準備が整いましたさあゲートが開いた各馬娘 That's 4 late, or 3 late starts out of 4 races, and the only one that wasn't a late start was the only one that wasn't a win. オグリーキャップサイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きますさあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿このままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは6番オグリーキャップ外から行く内から行く桜爆信号さらに10番少し後ろから13番その内並んで2番内を回って1番少し後ろからダイワスカーレット1馬審査8番少し離れてナイスネイチャーそれを見るようにキングヘイロー9番並びかけてきた外 Okay, no, that's way too early. 内から内から4番後方2番手に18番第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きますオグリキャップここで抜け出した Why is she already in first? 抜け出すのは誰ださあ内から先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿オグリキャップ花を進む残り4着最終コーナー先陣を切ったのはオグリキャップ追いすがるサイレンス鈴鹿オグリキャップ強すぎる完全に抜け出した200を通過先頭は依然オグリキャップ強すぎる Okay, well, it worked out, I guess. オグリキャップ強いとしか言えない走り次のレースが今から楽しみです勝ったのはオグリキャップ2着にはサイレンス鈴鹿3着ダイワスカーレット最高だったな。よし。How many have I got left? 2. Okay, what was it? Bad? I'll go with it. 注目の1番人気3番。行ってくる。曇り空の下、京都レース場芝1618人の馬娘たちが挑みます。3番人気はこの子です。 King Halo in third this 少 time? し不満か2番人気はこの子待機シャトルスタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負って2大マイル戦覇者オグリキャップ1番人気です。火花散らすデッドヒートに期待しましょうゲートイン完了出走の準備が整いました。さあゲートが開いた
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリキャップ。さあ Again, way too early to be in このまま second. リードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番。さらに待機シャトルオグリキャップこの位置につけています。桜爆心王並んできた。外を通りました。 That's about right. 5th right now, that's good. その外を回って18番差がなく1番3馬身離れてキングヘイロー。さらには10番外13番。さらにその外からはナイスネイチャー少し離れて14番2番追走1馬身離れて5番後方2番手に11番そして最後方6番サイレンス鈴鹿先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。先頭集団を見てみましょう。第4コーナーカーブ勝負どころ I don't. That's a huge crowd at the front. 果たして抜け出すのは誰だ。オグリキャップ前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのは待機シャトル400を切りました。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ。オグリキャップこのまま押し切れるか。残り200足色は衰えないオグリキャップリードは2馬身3番手争いは桜爆心王サイレンス鈴鹿強さを見せつけてオグリキャップゴール板を駆け抜けた。これは見事な走りオグリキャップ見事に完勝レースを制しました。2着待機シャトル3着に入ったのはサイレンス I think that was another one where I shouldn't have won. だったな。よし That was Taiki Shuttle this time. How am I winning? Kap パドックでも注目を集める。行ってくる。晴れ渡る空の下行われる。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはオグリーキャップ、待機シャトル、ダイワスカーレット。さあ激しい先行争いで前に出たのはオグリーキャップ。続きました待機シャトル。激しい先頭争い。1馬審査12番少し後ろから18番3番続いている。さらにダイワスカーレット。Why is he is okay? Is Taiki Shuttle a front runner? Because she keeps hanging out way at the front at the start of the race. 並びかけてきた。後方2番手に5番1番最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きます。オグリーキャップどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。さあ外から先頭を伺う。Oh no. No, no, get back there. ここから捉えることができるのか。栄光まで400。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ。 Oh, she's a pace. 200を通過。先頭はオグリキャップ。変わらない。 No, stay back there. リードは4馬身。 There we go. オグリキャップゴール板を駆け抜けた。これは見事な走り。オグリキャップ最高だったな。よし。 All right, let's see what team comes up with. ナイトショーではマニーをたくさん獲得できますよ。 Haven't done any team races since actually since the new story came out. This is the one I was starting to do on Monday when maintenance happened. I need my best. Okay. Gold ship's good.
Oguri Cap needs a parfait. This entire group needs a parfait. King Halo and vodka. Okay. Those are normally my good ones. Alright, how's this gonna go?マイル戦に自信のある馬娘が集まったこのレース、どのような結果になるのでしょうか。このレース最も人気を集めているのは8番ダイワスカーレット、1番人気です。この評価は少し不満か。2番人気はこの子エアグルー。 Okay, so it's my Scarlet and my vodka. 火花散らすデッドヒートに期待しましょう。ゲートイン完了、出走の準備が整いました。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは7番8番ダイワスカーレット、動くか期待通りの結果を出せるか。1番人気8番ダイワスカーレット、先頭をかけます。7番続いて10番。 Honestly, Grass Wonder's doing about how she always does. ダイワスカーレット、さらに内1番2番ダイワスカーレット並んでくる。外で9番2馬身離れて5番エアグルーヴ、外から行くグラスワンダー並びかけてきた。ポツンと1人6番意気揚々と先頭行きます。10番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。現在1番手は10番続きました動くか。3番手に8番ダイワスカーレット、4番手に7番まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。動くか花を進む。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは動くか。動くかリードは2馬身、足色は衰えない。いざ我が道は。新潟の直線はまだまだここからが正念場。 Am I taking top 3? これは強い。残り400、抜け出したのは動くか。だが後続も多い。 My own characters are dueling for first. しかしその差はわずか200を通過。まだ勝負は続いている。グラスワンダーかわして先頭に立った。動くか今ゴールイン。マイルレースのチーム代表戦を制したのは動くか。見事な勝利をチームへ届けました。2着はグラスワンダー。 That was actually really good to see. 学級委員長に続け。2番桜爆心王、6番人気です。 This race won't go well. This is the team that always does badly. Well, almost always. Occasionally, Bakushin wins. つながれた勝利のたすきを次へとつなげられるか。第2レースへの期待も高まります。さあ1番人気の紹介です。トリプルティアラの馬娘エアグルーヴ、続く2番人気は2大スプリント覇者8番キングヘイロー、注目の2大スプリント覇者2番桜爆心王、2枠2番での出走。気合十分、いい顔してますね。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは Yep, immediately rushed. 桜爆心王カレンちゃん、エアグルーヴペースが速い。期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーヴ、先頭は3番桜爆心王、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは8番キングヘイロー、3番手に5番1馬身差2番桜爆心王。第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。栄光まで400。甘い。
互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。8番キングヘイロー、ここで抜け出した。突っ込んでくる8番キングヘイロー、残り200。さすがヒーロー、追いすがる。先頭は変わらず8番キングヘイロー。 Okay. キングヘイロー Okay. ゴールイン。実力をいかなく発揮し、 That didn't go how I expected at all. チーム代表戦を制したのは8番キングヘイロー。チームへ捧げる見事な勝利です。2着はさすがキングでしょ。勝っちゃうもんね。 Alright. 1番人気4番東海帝王。パドックでも注目を集める。ここまで1着を逃していないチームがあります。観客の期待もどんどん上がってきました。3番人気にはスペシャルウィーク、2番人気を紹介しましょう。ウイニングチケット。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘。1番人気東海帝王。 That special week worries me. ゲートイン完了。出走の準備が整いました。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気東海帝王、8番快調に飛ばしていきます。まもなく第4コーナーカーブ。先頭は8番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは5番。その後34馬身開いて東海帝王。4番手には6番9番5番手。外で10番内を回ってウイニングチケット。1周目のスタンド前にかかっていく。内から行くスペシャルウィーク。さらに The fact that two of them are almost dead last sucks. 成田大臣7番最高峰からという体勢であります。8番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。波乱の展開になりそうです。東海帝王ペースが速い。ちょっと前に出ましたね。第1コーナー回って第2コーナー、順位を振り返っていきます。依然として8番続きました。5番3番手に東海帝王、4番手6番1馬審査レーシングフラッシュ、さらには9番1馬審査スペシャルウィーク、10番並びかけてきた。そしてその外を回ってナイスネイチャーウイニングチケット。内から行く。外には成田大臣最高峰。 I think this one might come down to Asian and Teo. 向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身、残り1000メートルを通過。現在1番手は8番、続いてレーシングフラッシュ東海帝王。ここにいた5番4番手、さらにはウイニングチケット。内の方から6番、そしてその外を回ってナイスネイチャー成田大臣並んできた。 Winning ticket at what? Okay, wait, what? その後ろに10番ポツンと1人。7番第4コーナーを進んで My whole team is just 目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから差が Okay. できるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。食い下がる東海帝王。AC フラッシュ、先頭は AC フラッシュ。これは強い。残り200。追いすがる東海帝王。2番手争いは東海帝王。ウイニングチケット。究極無敵の帝王ステップだ。 Nope. Nope, that wasn't enough. 1着は AC フラッシュ。第3レースを勝ち取り文句なしの折り返しとなりました。2着東海帝王。3着に入ったのはウイニングチケット。次こそ負けないぞ。勝ちに行こう。 Yeah, if it had been just slightly earlier, it would have worked. 注目の1番人気2番 Oh no. 人気と Well, I know what's going on with Haru on this one. This team is my two best and Haru. フィナーレが近づいてきました。第4レース、最後の舞台へいい結果をつなげられるか。3番人気はこの子です。秋の三冠馬娘12番エルコンドルパサー。
2番人気を紹介しましょう。6番オグリキャップ。 Oh 2分堂々とスタートを no. 待つのはこの馬娘。2大マイル戦覇者2番オグリキャップ1番人気です。私が一番期待している馬娘、気合い入れてほしいですね。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタート。 Oh no. 千鳥が熾烈になりそうですね。先行争いは11番12番エルコンドルパサー5番エルコンドルパサー。期待通りの結果を出せるか。1番人気2番オグリキャップ11番快調に飛ばしていきます。先頭は11番単身で飛ばしていきます。第1コーナーは第2コーナー。 I don't remember ever giving Haru beeline burst. 2番手の位置で先頭を伺うのは4番。そしてその外から行ったのは12番エルコンドルパサー。4番手には2番オグリキャップ5番手待機シャトル3番並んでくる外から5番エルコンドルパサー。第2コーナーを抜け向こう正面に入った。先頭は変わらず4番。続いて11番少し後ろから12番エルコンドルパサー。外を回ります。待機シャトル差がなく2番オグリキャップ1馬審査3番少し離れて5番エルコンドルパサー。そしてその外を回って春うらら内6番オグリキャップさらに1番後方2番手に8番最後方7番意気揚々と先頭を行きます。 No, no, Haru, keep that Aguri back there. 残り400。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。ここからだ。2番オグリキャップ足色は衰えない。残り200。2番オグリキャップリードは1馬身。先頭2番オグリキャップしかしその差はわずか。2番オグリキャップ今1着でゴールイン。第4レースを見事制したのは2番オグリキャップ。チームとしてもここまで素晴らしい成績。 Well, that was a win for that round at least. よし。さあ実験開始だよ。 Last race, I'm just gonna view results on the last four. 1番アグネスタキオン。6番 Oh, this one. Okay, so two of my worst are on this team. 掴んでほしいですね。 Not one, two of my worst. いよいよ最後の大舞台第5レース。ここまで走り抜いたチームの思いを胸に栄光をつかみ取れるか決着の時です。さあ1番人気の紹介です。ゴールドシップ実力は負けていません。2番人気三冠馬娘10番アグネスタキオン。注目の1番アグネスタキオン1枠1番での出走。火花散らすデッドヒートに期待しましょう。 Okay. ゲートに入って体勢整いました。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは6番7番12番期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ6番快調に飛ばして行きます。先頭は6番単身で飛ばして行きます。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのは6番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番1番アグネスタキオン。落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが。依然先頭は6番続いて12番3番手7番4番手4番2コーナー回って向こう正面。先頭は相変わらず6番続きました12番1馬審査7番少し離れて1番アグネスタキオン。少し後ろから4番内をついて2番10番アグネスタキオン続いている。内チンボリルドルフ外目をついて面白くなってきたぜ。内でウイニング。 Here we go. 第3コーナー桶狭間ポイント。後方2番手に動くか。ここで一気に後続が差を詰めてきた。集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していると紛れがありそうですね。現在1番手は1番アグネスタキオン。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。 Oh, this is too close. This is way too close. And 我の前に道はなし。なればこそ竜王邁進。
道は自ら切り開く。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったゴールドシップ内をつく普通の癒しだ並びかけてきたのはゴールドシップ200を通過ゴールドシップ足色は衰える先頭はゴールドシップゴールドシップリードは1馬身ゴールドシップ1着でゴールイン That went exactly how I expected. 最終第5レース勝ったのはゴールドシップこれ以上ない結果をチームへ届けました2着は10番アグネス・タキオン3着に入ったのはウイニングチケット Now that one went exactly how I expected. Tachyon taking 10th, that's pretty normal. Symbolic taking 5th, that's normal, and Goldship taking 1st. This last team, it's always down to Goldship. Because the other two are my worst characters out of the entire 15 on the team. And it was vodka. Interesting. I thought it was gonna be Goldship. Not much that I was after there. All right, let's see how they do. Oguri? Vodka? No, Daiwa. Teo. Goldship. Nope. Okay. Halo. Nope. Oh well. Let's go with this one. No, that's not what I wanted to do. Goldship, okay. El Condor Pasa. Nope. Bakshin. Right character, wrong side. Vodka. Nope. Teo. Nope. I mean, if I could give you Rudolph, I would. Because I've used her like twice, and both times have been horrible.
さあ実験開始だ。当然だと思う。I've got one more. みんな気合い入れていくよ。学級委員長に続け。頼まれです。さあ実験開始だよ。当然だと思う。勝っちゃうもんね。いくね。当然の敵。勝ちに行こう。いくぜ。負けた。 Alright, well, that was still 3 wins. ハイスコア更新。 Don't you be playing that. Okay. フィットする。達成。確認を忘れずにな。スポーツの秋ですか。それなら私はサッカーがしたいですね。よければお相手お願いします。 Alright, ふわふわしていながら激しい動きにも耐えられる丈夫な作り。素晴らしい衣装です。 I'm gonna send you guys to, Neapolitan tonight. 映画は好きですが、ゾンビだけは I've got so much stuff I've gotta do. おかしいです。 Like, I'm good on what I was doing on, No Man's Sky. I've got to get used to the controls on Hollow Knight again. I've got to I've got to get through to the point where I stopped before on the team career mode. I'm still trying to catch up on Final Fantasy. I've almost got Viper to 100, and I've got one more job I want to get to 100 before next expansion. I've actually got all but one of the jobs I like to 100 once I finish Viper. But I've got to do some stuff I unlocked. I've had almost 2 weeks at the Alliance raid and the Monster Hunter fight both unlocked and haven't even touched them yet. I've got to I don't know what I'm gonna do on Uma Musume yet. I don't know if I'm gonna just give up on streaming the career for my first time, or if I'm gonna keep putting stuff off and do it on stream when I'm trying to get all these quests in there done, and I can't do them when I'm putting it off to do stuff only on stream. Whenever I stream stuff, I always want to do my first run on stream. And that's what's causing a problem on that game.
And then on top of that, I've got, like, I've actually got people kind of pressuring me into Core Keeper, Abiotic Factor, and Final Fantasy XIV. And Blue Protocol, all at the same time. And I'm really wanting to do those Super Nintendo games, which I would be starting tomorrow. But at this point, I don't know what I'm what's gonna be happening for tomorrow's stream. I really don't. I've still got to find time to finish the Diancie event in Legends ZA, and I also still need to finish setting up to do Battle Frontier on Pokemon Blazing Emerald. And I'm finally wanting to do Ori and the Blind Forest. So, like, I've got so many things. Oh yeah, and I almost forgot Dragon Quest III. I've still got 2 dungeons and 2 major boss fights left to do on that. No, 3 major boss fights, because I'm right before one of them. And then I've got, there's people wanting me to also stream the updates on Traveler's Rest that I've actually not been touching, just because I want to do those updates for that person to watch. And then somehow I've got to also get Dragon Quest 1 and 2, and I've got to get Hollow Knight Silksong. As far as stuff I really want to do on stream that I just won't be able to, I've kind of given up on doing them on stream. Yu-Gi-Oh! Master Duel. Stardew Valley, Fields of Mystria. Oblivion. Freedom Planet 2. I've still got 3 story modes to do on Freedom Planet 2, and I just haven't found the time. Yeah, anyway, I'm not sure what's going on tomorrow. I'm not sure if I'm gonna do Uma Musume. I'm not sure if I'm gonna do Donkey Kong Country. I doubt it, because it loads horribly on and lags a ton on my computer, so I don't think I'll do Blue Protocol. And then I still need to figure out Community Night too. I've got
like I said, I've got people saying do Core Keeper. I've got people saying do Abiotic Factor. I've got people saying that they want to run deep dungeons in Final Fantasy. I've there's anime I'm wanting to watch with people that I've been putting off watching them just for that. And then I know I'm gonna be having to the list of games people are wanting me to do with them. I'm gonna have Mabinogi added to that this week because tomorrow is when the new update for it comes out. And like, not just by new update, I mean major new update. It's getting like Phantasy Star Online 2 versus Phantasy Star Online 2 New Genesis update. It's, from what I've heard about it, it's going to be a completely different game after the update. New Rise, there it is. Seven-hour maintenance starting at 6 a.m. tomorrow. So I might end up having to do Mabinogi tomorrow. Like, I'm trying to... There it is. Where's this, let's see, new dungeons, new equipment, new early game stuff. Fully revamped combat. Rarities, upgrades, two new Nightbringer items, new dungeons, dungeon guide revamp. Yeah, there's like I'm on a second letter from the producer on just the changes, and each one's like pages long. Yeah, there's a lot going on with Mabinogi.
Anyway, I'm gonna stop here for the night. I'm sending you guys to Neapolitan. And I will see you guys tomorrow. Or whatever ends up happening. I still don't know yet. Alright. Later, everyone.